Jo'kan naq anaqwan wanko sa' li loq'laj kutan Domingo de Ramos, jultikankil naq naq li xtiklajik li santil xamaan anaqwan cho'q qe laa'o laj paab'anel Katolika. Jo'kan utan b'an naqab'antioxi cheru naq naab'al li kristiaan ut naab'alo sa' a'in xninq'ehinkil li loq'laj kutan anaqwan, chaab'il kutan cho'q reheb' laj paab'anel ut xkutankil tz'aqal li kolb'a-ib'. Qab'aanu kama' kixye li Santil Hu, naq teeril junaq li xul b'ak'b'o chire li b'e sa' li okeb'aal, teejit, k'amomaq chaq ke, ut wi napatz'e' eere ani aj aatin naq teek'e sa' xul a'an, teeye re naq a' li Qaawa' t-ajo'q re, cha'qex, cha'an li Qaawa' Jesús naq kixchaq'rab'iheb' li kristiaan. Pues jo'kan ajwi' nokooxchaq'rab'i anaqwan laa'o li Qaawa' Jesús naq kawaq qach'ool sa' li qab'e, kawaq qach'ool sa' li qapaab'aal, kawaq qach'ool sa' li qak'anjel, pues a'an a'an nokooxra wi' li Qaawa'. Jo'kan, b'antiox eere, mare jun k'amok chik yooqo chi xik, mare ut xik ajwi' qe. Pues ka'ajwi' nintaw ru naq li wanko anaqwan, Li xch'uut li qawa'chin, aniheb' li ixq neke'k'amok re li veladora ut aniheb' li neke'k'amok li atz'um, a'aneb' ok re chi k'amok li atz'um, ayi' tikla re li k'anjel, naq toowulaq le' yajwulak aj chik. Jo'kan naq a'an a'an naqajultika cheru. Ani neke'k'amok li velador, li atz'um? naru neke'nume' chi uub'ej, a'aneb' te'k'amoq re chi, a'aneb' te'ok re chi k'amok b'e. Bueno, lin compadre qawa' Mingo ok re xk'amb'al li sansa, li qawa' Marcos ok re xk'amb'al li nimla kandela, a'an ruuchil li qawa' Jesus naq ki'ok sa' li templo Jerusalen. B'antioxeb' re li ch'uut aj Getsemani, wank ajwi' lix jalam-uuch li Qaawa' Jesus naq kiwulak sa' jun na'ajej Getsemani, pajel xjolom kamenaq neke'xye re, chank li Santil Hu. Jo'kan naq anaqwan sa' xna'aj a'an naqab'antioxi cheru chixjunil li k'anjel a'in, ch'ina-us li k'anjel k'uub'anb'il xb'aan li qana'ajej Catolica. B'antiox eere. Sa' li perel 333. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Cristo sa Biblia.